Selamat wari Minggu man banta kerina, senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, warga GBKP Bogor Barat, bage pe ras warga GBKP Runggun Bogor. Mari sibengketi kebaktin Minggu tanggal 6 September 2020, bengket kita ku bas Minggu Budaya si peduaken. Mari ras kita kerina tedis. I bas gelar Dibata Bapa si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen nggeluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi teks pembuka i bas kebaktin minggu enda, ibuat i bas 1 Korinti pasal 5 ayat 8 nina, "Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar." Amin. Tupung kita tedis denga, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 235, bait 1 ras bait si peduaken. Kundul kam. Kekelengen Tuhan, ope kita dengkehken Kata Dibata si jadi bahan pengogen Kata Dibata si pemena i bas kebaktin wari Minggu enda, mari sidengkehken ende-enden pujin man Tuhan i bas PSIMG GBKP Bogor Barat. man Tuhan, kiniteken kiniulinna, kekelengenna man banta, tetap seh rasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta, si enggo sialoken. Barang ka tuhu ateta, wujud perbahanenNa, pasu-pasuNa geluhta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta, si enggo sialoken. Bujur man PSIMG GBKP Bogor Barat, si enggo nehken ende-enden pujin man Tuhan i bas kebaktin Minggu Budaya si peduaken i bas minggu enda. Mari kekelengen Tuhan, sipepayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena i bas kebaktin minggu enda, ibuat i bas bagin padan si ndekah i bas Pustaka Si Badia, e me kap i bas Kitap Job pasal 42 ayat 7 seh ayat 11. Job pasal 42 ayat 7 seh ayat 11. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Lembaga Alkitab Indonesia mereken judul man banta e me kap Pendungi. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e. Erkiteken la payo kai si katakenndu kerna Aku, suruh-suruhenKu Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertotonna maka la kam Kujuruken, aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si katakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu si katakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si kataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si barenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si barenda reh ndahi ia, janah ras ia man-man i rumah Job, iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si pemena i bas kebaktin minggu enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope kita dengkehken Kata Dibata si jadi teks khotbah i bas kebaktin wari Minggu enda kekelengen Tuhan, mari sidahi Tuhan arah pertotonta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata si tandai kami Kam i bas Tuhan Yesus Kristus. Kentisik nari ate kami anak-anakNdu Tuhan, radu ras guna megiken kataNdu si lit i bas Pustaka Si Badia nari, si jadi bahan khotbah kami i bas kebaktin Minggu Budaya si peduaken i bas minggu enda. KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan, i bas kami ndengkehken kerna kataNdu, gelah kataNdu e tetap jadi palas kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, bage pe uga kami harusna nggeluhken kegeluhen kami selaku kalak Kristen i tengah-tengah kegeluhen kami sebagai kalak Karo. Bage pe Bapa, nandangi kemahenNdu si nehken kerna kataNdu enda, Kam pe si ngkuasai ia alu kuasa KesahNdu si Badia, ngerana Kam arah babah ras dilahna, gelah banci iturikenna kebenaren si rehna i bas Tuhan nari. Ngerana dage Kam, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megiken kataNdu. I bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi teks khotbah i bas kebaktin wari Minggu enda ibuat i bas kitab Johanes pasal 2 ayat 1 seh 12. Bagin i bas padan si mbaru nari, e me kap i bas Injil Johanes pasal 2 ayat 1 seh 12. Bagenda nina Kata Dibata man banta. Lembaga Alkitab Indonesia mereken judul man banta e me kap, Kerja Erdemu Bayu i Kuta Kana. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana, i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu. PaksaKu lenga seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si katakenna." I je lit isikapken enem guci guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi, isi tep-tep guci lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi guci e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai guci e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La itehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea, icidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage, lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. I bas Jurnal Teologia GBKP si judulna Beras Piher, tahun 2004, almarhum Pendeta Anggapen Ginting Suka nulisken nina maka pada abad ke-21 ini, kalau kita berbicara tentang suku Karo, maka tidak dapat tidak pembicaraan itu akan melingkupi segi adat, modernisasi, dan Injil. Adat, modernisasi, dan Injil. Ini dikarenakan ketiga hal tersebutlah yang mempengaruhi keberadaan masyarakat Karo pada saat ini. Kekelengen Tuhan, arah pendapat enda teridah, maka Injil ras budaya merupaken dua hal si la terlepas pisahken secara khusus man banta kalak Karo si tek man Tuhan Jesus Kristus. Injil ras budaya e me dua elemen si enggo ipakeken tupung Sendling NZG, Nederland Zendeling Genootschap, reh erberita man kalak Karo. I bas ia maba Berita Si Meriah, la ipersilahna budaya, adat istiadat, ntah pe kebiasaan-kebiasaan si enggo rurat i tengah-tengah kegeluhenta sebagai masyarakat Karo. Sendling NZG makeken Kata Dibata ras budaya, gelahna Berita Si Meriah e banci meter ialoken kalak Karo. Em sebabna maka i bas gerejanta, Gereja Batak Karo Protestan, budaya ipakeken jadi sarana misi lako nehken sura-sura Dibata man doni enda. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Jesus Kristus, cerita kerja erdemu bayu i kuta Kana, e me sada turi-turin tupung Jesus ncidahken kuasaNa alu sada mujijat si bahanNa. Turi-turin enda belin kal pengertinna, sabap kuasa Jesus e la kepe terbatas ku bas sada ingan tertentu saja, janah labo i bas pinakit saja ngenca, ntah pe labo terjeng i bas pelawes setan-setan. Tapi Jesus ngasup cidahken kuasaNa si mbelin e i bas kerina dampar kegeluhen manusia. Termasuk pe kekelengen Tuhan, tupung icidahkenNa mujijatNa i bas kerja erdemu bayu i kuta Kana enda. E tandana maka Jesus ngasup cidahken kuasaNa si mbelin e i bas kerina paksa ras dahin si iperluken manusia. Si enda ilakoken Jesus kekelengen Tuhan, gelahna tep-tep jelma ngidah maka kerehen Jesus labo persilahang kai si enggo ilakoken manusia i bas geluhna, tapi kerehen Jesus naksiken maka alu kuasaNa ngasup Ia pekena si la mehuli e, gelah reh ulina dingen jadiken kiniulin jadi palas kegeluhen si tuhu-tuhu man manusia. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kerehen Yesus ku kerja erdemu bayu e petangkas man banta, maka Jesus pe ngikuti peradaten manusia i bas doni enda. Secara peradaten, labo iperselahang Jesus tegunna i bas peradaten e. Adi sioge i bas ayat 3 ndai, ituriken maka isingetken Maria nande Jesus ngerana man Jesus kerna lau anggur si erkerja e enggo keri. I bas peradatenta kalak Karo, biasana si mperdiateken si e, e me kap anak beru si erkerja. Banci jadi, lit kemungkinen maka tegun Jesus ras Maria i bas kerja e, e me sebagai anak beru, janah i bas ayat 4, ipetangkas Jesus maka kai si arus ilakokenna labo perlu iaturken. Lit nge kari paksana maka Jesus erdahin i bas kerja e. Arah teks enda kekelengen Tuhan teridah maka Jesus ndahi kegeluhen masyarakat i bas paksa si e, janah labo ibalangi Jesus kai si arus idahikenna i bas kerja erdemu bayu e. Jesus meteh kata wari paksana ia arus erdahin dingen cidahken kuasana man si kerja e. Alu bage, kerehen Jesus ku bas sada ingan tetap mereken ulih si mehuli man ingan e. Perukuren si mehuli jadi palas Maria nande Jesus ras Jesus dahiken dahinna i bas kerja erdemu bayu e. Maria mediate kal nandangi kerja e. Asa ngasup ras gegehna, iupayakenna nge gelahna kerja e banci erdalan alu mehuli. E maka kai pe si lit i bas kerja e, iarak-arakna nge terus, bage ka pe si ilakoken Jesus i bas kerja erdemu bayu e, banci itamburina kekurangen alu mehuli man si mada kerja e. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, bage ka me pengalamen Job i bas bahan ogenta si pemena i bas kebaktin wari Minggu enda. Job 42 ayat 7 seh 11 ndai. Aminna sedekah enda, teman-temanna ras kade-kadena labo erdiate kerna perbeben si nialamina, tapi ela erbahanca keleng ate ras ukurna mehuli masap man kalak enda. Lang. Tapi icidahkenna maka arah pertotonna segelah Dibata ngalemi salah ras lepak teman-temanna ras keluargana e. Kegeluhen selaku kalak si erkiniteken la meneken erti hubungen keluarga si mehuli man bana. Labo ibalasna perbahanen temanna e alu perbahanen si la mehuli, tapi tetap nge ipekenana, ipakena keleng ate Dibata si erdahin i bas ia, ras si ngerajai pusuhna, seh maka Job kedungenna notoken teman-temanna e ras keluargana gelah ialemi Dibata. Enda ka me si gambarken Paulus alu make kata roti si tama ragi ras roti si la itama ragi, kerna gambaren Rasul Paulus i bas bahan invokasionta i bas kebaktin Minggu Peduaken Budaya enda, 1 Korinti 5 ayat 8, si ngertiken maka kalak si nggeluh i bas Kristus, ia enggo jadi tinepa si mbaru. Ia me tinepa si enggo bersih dingen benar si gambarken Rasul Paulus bagi roti la itama ragi. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Jesus Kristus, peradaten ntah pe budaya enggo bagin si mengikat bas kegeluhen kalak si erkiniteken. Tentu labo banci ipersilahang budaya si bage bas kegeluhen masyarakat, tapi si penting e me kap, kuga kalak si erkiniteken makeken adat e jadi dalan, jadi sarana petandaken Tuhan Yesus Kristus i tengah-tengah doni enda. Adat banci ipakeken jadi sarana misi lako nuriken kerna ise ras kuga perbahanen Tuhan Jesus Kristus e ku tengah-tengah kegeluhenta. Pengaruh kalak Kristen banci min jadi si ngelayasi peradaten e. Bagi si lakuken Jesus, kenca Ia erdahin i bas peradaten e, minter situasi e pe mehuli kerina. Biak si bage perlu kal ipeturah kalak si erkiniteken. Mari senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sicidahkenlah peranta sebagai kalak Kristen si maba kiniulin i bas peradatenta selaku kita kalak Karo. Kerehenta maba kiniulin. Gereja ras kalak si erkiniteken ertanggung jawab lako njagai peradatenta, budayanta kalak Karo, gelahna ula meros erkiteken tantangen modernisasi i bas paksa enda, bage pe gelah ula mekarus. Palasta e me kap, kerina kita ncidahken keleng ate Kristus si erdahin i bas peradatenta. Selamat kita kerina kekelengen Tuhan, tetap maba kiniulin bas kehadirenta, bas peradatenta, budayanta sebagai kalak Karo, gelah kehadirenta maba pasu-pasu, maba Berita Si Meriah nandangi peradatenta, nandangi budayanta sebagai kalak Karo. Selamat Minggu Budaya si peduaken man banta kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami i bas kesempaten enda. KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami, o Bapa, i bas kami nggeluhken kegeluhen kami i tengah-tengah kegeluhen masyarakat kami secara umum, bage pe i bas kegeluhen kami selaku kami kalak Karo, gelah kehadiren kami i bas peradaten kami, budaya kami sebagai kalak Karo, Tuhan, kehadiren kami maba pasu-pasu Tuhan, bage pe maba kiniulin. Bujur Bapa, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Ras kita kerina tedis, Kekelengen Tuhan, mari dage sibelasken pengakun kinitekenta, selaku kita kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si guda-guda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Kekelengen Tuhan, mari ersikap kita i bas jabunta sekalak-sekalak, i bas kita tetap ibereken Tuhan kesempaten lako kita ngendesken bagin persembahenta i bas kebaktin wari Minggu enda, tanda pengataken bujurta man Tuhan i bas penemani, pengkawali ras pasu-pasu Tuhan nandangi geluhta, bage pe nandangi jabunta sekalak-sekalak. Kata Dibata si jadi teks pengantar i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Kitab Roma pasal 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 450, bait si pertama ras bait si peduaken. Kekelengen Tuhan, mari bengket kita ku bas pertoton persembahenta, bage pe pertoton safatta ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu. I bas kerina kecukupen si tetap ijujurken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe ku tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Arah keriahen ukur kami, arah ukur kami si ersuruh, i bas kami nggejapken belinna keleng ate Tuhan, rikut pe ras pasu-pasuNdu, i bas kami ngikuti kebaktin Minggu Budaya si peduaken enda pe, tetap denga kami iatenken Tuhan, lako nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken persembahen kami enda, o Bapa, gelah jadi sada persembahen si merim i adep-adepenNdu si badia, guna banci pakeken i tengah-tengah pelayanen i bas Gereja Batak Karo Protestan, guna pebelangken BeritaNdu si Meriah i babo doni enda. Gelah reh teremna kalak si nandai ras si ngakuken i bas kegeluhenna maka Tuhan Yesus Kristus si jadi Tuhan ras si jadi Juru Selamat i tengah-tengah kegeluhenna. Si tading denga i bas kami pe, o Bapa, Kam tetap si masu-masusa, gelah arah kerina pemere Tuhan ngasup kami ngergakenca alu mehuli, bage pe Bapa, pengasupNdu kami kerina anak-anakNdu, gelah kegeluhen kami pe, jabu kami sekalak-sekalak, banci tetap ipakeken Tuhan jadi saluren pasu-pasu Tuhan man kalak si deban. Bapa i Surga, tetap ibaba kami i bas toto kami, Tuhan, nandangi pemerintah kami, pemimpin-pemimpin kami, o Bapa, mulai dari presiden seh ku tingkat si teruhna, Bapa, i bas memutus penyebaren virus corona enda, bere tetap kepentaren si rehna i bas Surga nari, man kerina pemimpin-pemimpin kami enda, Tuhan, gelah ngasup Bapa, ipimpinna, ikelolana, idaramina solusi si terbaik guna memutus penyebaren virus corona enda. Bage pe Tuhan, nandangi TNI ras Polri kami, Kam si masu-masu TNI ras Polri kami i bas menjaga keamanan i tengah-tengah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bage pe ras kerina tim kesehatan, bage pe ras relawan Tuhan, si tetap berjuang alu maksimal i bas merawat, bage pe i bas mereken dirina i bas pelayanen enda, Tuhan. Kam pe tetap si mereken kesehaten, kejuah-juahen nandangi ia bage pe ras keluarga, gelah ngasup tetap Bapa, kerina tim kesehatan kami, relawan kami enda, Tuhan, ngasup tetap dahiken dahinna alu erkemalangen man Dibata. Bapa i Surga, totoken kami pe kerna proses renovasi gereja kami, Tuhan. Bapa, pasu-pasu tetap si dahiken dahin enda, bere Tuhan tetap kesehaten, kejuah-juahen, nandangi ia bage pe ras keluargana, Bapa, gelah i bas proses enda pe banci erdalan alu mehuli, bage pe tetap kami kerina ngawan-ngawan ni perpulungen Tuhan, ertanggung jawab, Bapa, i bas proses renovasi gereja kami enda. Gelah i bas waktuna pagi, gereja kami enda, o Bapa, banci dung irenovasi, bage pe enda kerina, Tuhan, sebagai tanda pengataken bujur kami man Tuhan, bage pe uga kami erkeleng ate nandangi rumahNdu si badia. Bapa i Surga, totoken kami pe Tuhan kerna kegeluhen kami, i bas pergumulen, i bas tantangen si nihadapi kami. Apai ka Tuhan, i bas paksa enda, tetap kami ngalaken situasi pandemi COVID-19 enda, keadaan serba tidak pasti Tuhan, tapi tek kal kami i bas Kam Tuhan, lit kepastian, lit jaminen keselamaten arah Kam nari, lit janji Tuhan man kami, maka Kam la pernah nadingken kegeluhen kami, anak-anakNdu. E maka Bapa, i bas kami ndalani wari-wari geluh kami enda Tuhan, tetap kami ncikep tanNdu si nteguh e, tetap kami erdalan ras Kam, tetap ikutken kami kataNdu Tuhan, gelah gegehndu tetap jadi gegeh kami, gelah ngasup kami Tuhan erdalan ras Kam, i bas kami ngalaken kerina situasi, kondisi si lit i tengah-tengah kegeluhen kami, megegeh kami, o Bapa, i bas Kam ngenca. Pasu-pasu kerina anak-anak kami, subuk i bas tingkat persekolahenna, i bas tingkat perkuliahenna, Kam Tuhan si tetap mereken semangat, amina gia proses sekolah, proses kuliah, memakai media daring, tetapi enda la ngkurangi semangat kerina anak-anak kami enda i bas nerusken proses pendidikenna, gelah pagi Tuhan, anak-anak kami enda kerina erguna man kemulian gelarNdu si badia, bage pe anak-anak kami pagi Tuhan, jadi pasu-pasu Tuhan man nterem jelma ku tengah-tengah kegeluhenna. Man kami kerina si berulang tahun, subuk i bas minggu si lewat, bage pe i bas minggu enda, subuk i bas ulang tahun kelahiren, i bas ulang tahun perjabun, bujur Tuhan, i bas ertambahna usia, i bas kegeluhen perjabun, i bas kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi, Kam tetap mereken kepentaren Tuhan man kami, o Bapa, gelah tetap bijak kami i bas kami ndalani wari-wari geluh kami. Bage pe totoken kami, anak-anak kami si tetap erjuang guna ndarami pendahinna, i bas situasi si bagenda rupana pe Tuhan, Kam tetap si mereken kesabaren, semangat, man anak-anak kami enda kerina Tuhan, la patah semangat Tuhan, tapi tetap ia ngasup erdalan i bas Tuhan, bage pe megegeh ia i bas Tuhan, bage pe i bas paksana pagi anak-anak kami enda banci ndatken sada dahin si cocok iakapna, bage pe ngasup ia pagi dahikenca guna kemulian gelarNdu si badia. Bapa i Surga, totoken kami pe nandangi orang tua kami si enggo saitun, Kam si masu-masu kesehatenna, temani ras jaga kawalNdu kerina saitun kami Tuhan, gelah tetap meriah ukur kerina saitun kami enda, dalani wari-wari geluhna i teruh keleng ate Tuhan. Bujur Bapa, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, gelah siujungi kebaktin Minggu Budaya si peduaken enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 281, siendeken bait si pertama ras si peteluken. Yesus, Kembang manusia, Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan si niajari Tuhan Yesus Kristus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi temanndu ras kerina tinepana. E maka, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat Minggu Budaya si peduaken man banta kerina. Tetap semangat kita i bas kita ndalani wari-wari geluhta. Tuhan Yesus Kristus tetap si masu-masu kegeluhenta. Mejuah-juah man banta kerina.